E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Bundì, fruts! Ce contente che o soi di viodius. Vuê Daria mi à fevelât di un event pardabon speciâl, la zornade dai cjistiei vierts al public. O vês di savê che il Friûl al è simpri stât une tiere di confin, cun centenârs di cjistiei e fuartecis. Us plasaressial lâ a viodi cualchidun par savê cemût che e viveve la int te Ete di Mieç? Ben, o soi contente che la mê idee us plasi. Purtrop o varìn di fâ une sielte, stant che i cjistiei furlans a son cussì tancj. Fasìn cussì, us mostrarai un par ogni provincie dal Friûl. Prime di partî, però, o varès gust di viodi cun voaltris cemût che e je fate la struture dal cjistiel. Cualchi dì fa o ai cjatât une biele mape suntun libri che... Spietait un moment. Viodêso, fruts? Il cjistiel par solit al jere contornât di une fuesse plene di aghe e par jentrâ bisugnave passâ pal puint jevadôr che si podeve alçâ e sbassâ. Dut al jere pensât par difindisi e tignî il teritori sot control. Lis tors par viodi lontan e lis muris gruessis, cun parsore i curmei, che a son protezions di piere pai soldâts. E il feudatari dulà vivevial di precîs, secont voaltris? Sigûr, il feudatari al viveve cu la sô famee te part plui interne e ben parade, il turion. Benon, fruts, o disarès che cumò o sin pronts par lâ a viodi cualchi cjistiel dal nestri Friûl. Il prin che o viodarìn al è chel di Strassolt, a Çarvignan. Al è une vore particolâr parcè che in realtât si trate di doi cjistiei gimui. Strassolt di sore, Strassolt di sot, de famee Strassoldo Grafenberg. Te Ete di Mieç e jere ancje une dople cente murarie. In cualchi ocasion, come vuê, si pues visitâ ancje dentri la cusine, la sale di ingrès, chê des vuardiis e il parc. E cumò o sin rivâts a Gardiscje, dulà che o visitarìn la fuartece, che e je stade fate sù dai venezians tal 1479, par difindi la plane furlane des scorsadis dai Turcs che le vuastavin. La fuartece e à une struture pentagonâl iregolâr, cun tors a plante taronde sui cjantons e une fuesse largje e fonde. E je une vore ben costruide, ma chest no i à impedît ae Cjase d'Austrie di concuistâle. Par ultin o ai pensât di puartâus a viodi il cjistiel di Spilimberc. Te Ete di Mieç lu àn fat sù par tignî a ments un vât dal Tiliment. Viodìn la sô carateristiche plui particolâr: il palaç piturât a fresc. Viodêso, su la façade dal palaç che si cjate inte cort dal cjistiel si puedin amirâ pituris a fresc di damis, cjavai e zovins servidôrs. Une vere imersion inte Ete di Mieç. Interessant, no mo? Fasìn un zûc. Ben rivâts, fruts! Vuê o varês gust di viodi se si visais lis parts dal cjistiel medievâl. Jo us disarai une peraule e voaltris la cirarês su la mape. O vês 5 seconts. Pronts? Vie! Il prin element di cirî e je la fuesse de aghe. Cjatade? Brâfs! Cumò cirît il puint jevadôr. Si visaiso cuâl che al è? Ben fate! Provìn cul turion, dulà che al viveve il feudatari. Benon, cumò lis tors. Par vivi si à bisugne di aghe, che intun cjistiel si cjate tal poç. Provait a cirîlu. Par ultin o ai tignût il plui dificil, i curmei. Viodìn se si visais ce che a son. Savêso che o sês propit fuarts? Si viodìn la prossime volte. Maman! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Il cjistiel infestât. Al jere une volte un siorut che al veve non Ugo e che di mistîr al faseve il vuardian dal cjistiel di Darcjan Disore. Al jere a stâ inte cjasute di len in bande dal cjistiel e cun lui a stavin ancje lis sôs besteutis, un cjan di cjace, un gjat neri, dôs gjalinis, trê ocjis e cuatri surisins. Di cuant che e jere muarte la parone, però, i afârs no lavin masse ben. La int no lave plui a visitâ il cjistiel come une volte, e lis palanchis ae fin dal an a jerin simpri mancul. Il palaç al jere passât di man aes fiis de vecje parone, che però a stavin in citât e dal cjistiel no ur interessave grant. Une dì si presentarin te cort cu la scuse di volê passâ un fin di setemane alì, in ricuart de mari. Ugo al prontà lis stanziis inte ale di man drete, al proviodè di preparâ une buine cene e po dopo lis cumiatà. Se o vessis di bisugne di me, al baste sunâ la campanele e jo o rivarai dal moment. Buine sere, sioris, e buine permanence. Lis dôs sûrs a jerin brutis, boconis e cul nâs a spice, e cuant che Ugo al fo jessût, tra un bocon e chel altri, a scomençarin a dî: Di po, o vin di movisi a vendi il palaç, che no nus restin plui masse bêçs. Tu âs reson, doman viodìn di meti i fiers in aghe. Ugo, però, che al jere restât di fûr de puarte, al veve sintût dut. Joi, puar mai me, al disè disperât, cumò ce fasio, dulà voio? Al passà la gnot te casope, vaint tant che un stricei, e ancje lis besteutis a jerin avilidis tal viodilu cussì. Al cjan, in alore, i vignì une idee. Sintît achì, amîs, al disè a chei altris animâi, doman di sere, cuant che chês dôs femenatis si indurmidissaran, o tacarìn sot, no rivaran nancje a fâ lis valîs pe fufe. E cussì ur spiegà il plan intai particolârs. La sere dopo, Ugo al servì di gnûf la cene, al cumiatà lis paronis e, come la gnot prime, si sierà te casope a disperâsi. Torundis, lis dôs sûrs si indurmidirin, ma, cuant che l'orloi al sunà la miezegnot, alc lis dismovè a colp. Sbababam! Il barcon de cjamare si spalancà cuntun buf di aiar e lis antis a tacarin a sbati cuintri dal mûr. Lis femenatis si jevarin sù dal moment pal spac. Ce raze di vuardian, nancje bon di sierâ ben il barcon, disè une. Intant il cjan al jere lât cu lis gjalinis te stanzie, juste parsore di chê des paronis, e al veve sparniçât blave dapardut. Lis gjalinis a tacarin a becotâ chi e là, lant ator ator pe stanzie. Chês biadis che a jerin sot si sgrisularin. Ma ce isal stât? Âstu sintût ancje tu? E domandà une, cjapant sù un spieli par difindisi. Chê altre alore e grampà la scove come une spade e, schene cuintri schene, a ziravin tor ator de stanzie. Il gjat neri, alore, al jentrà di scuindon tal bagn, al tirà fûr lis ongulis e al tacà a sgrifâ il spieli passant par ben lis sgrifis di ca e di là. Tal stes moment i surisins a tacarin a cori sù e jù pai mûrs e lis ocjis a sbatevin lis alis intor dai barcons. Pensitu ancje tu ce che pensi jo? E barbotà une. Sì, il cjistiel al è infestât! E rispuindè chê altre, cu lis gjambis che i clopavin pe pôre. La gnot e fo lungje e lis femenatis no rivarin a sierâ i voi, ma sul cricâ dal dì a spessearin a vierzi lis valîs e a butâ dentri a sdavàs i vistîts e dut ce che ur capitave pes mans. Ugo al jere biel za a vore tal zardin e al sintì dut un tananai che al vignive di dentri dal palaç. Al stave par gjavâsi lis manecis e lâ a dâ un cuc, cuant che il porton dal palaç si spalancà di bot. Lis dôs sûrs, ancjemò cu la cjamese di gnot intor, a stavin scjampant vie dal cjistiel. Tegnital, tegnital tu, chel cjistielat! E berghelà une. No volìn plui savê nuie, ni dal palaç, ni di te, disè chê altre, slungjant il pas. E fra chescj berlis a montarin in machine e vie lôr. Nissun lis à plui viodudis ni sintudis. La novitât e passà di une bocje a chê altre e in pôc timp il cjistiel al tornà a jemplâsi di int, dute bramose di cjatâsi denant cualchi fantasime. Ugo, nancje a dîlu, al jere content come une Pasche, ma nol rivà mai adore a savê ce dal diaul che al fos sucedût in chê gnot. Vigji, sâstu, Desirée mi à contât di jessi stade cui fruts a visitâ la bielece di trê cjistiei dal Friûl. Pecjât che no stavi tant ben e no soi podude lâ cun lôr. Sì, cumò mi sint miôr, graciis. Mi sarès plasût mostrâur un dai cjistiei che mi plasin di plui, chel di Dartigne de famee Savorgnan. La struture e je propit chê classiche dal cjistiel. E po al è une vore antîc. Pense che za il storic langobart Pauli Diacun al veve fevelât di un edifici difensîf propit ta cheste posizion. Eh sì, a àn fat cetancj studis e ancje sgjâfs archeologjics. Sigûr, mi sarès plasût une vore jessi li intant dai sgjâfs. Tu sâs che a mi mi plasin cetant la storie antighe e la archeologjie. Cui sa ce che o varès podût scuvierzi. E vualtris fruts? Varessiso gust di assisti a un sgjâf archeologjic? Dulà? Va ben, mal disarês la prossime volte. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan.